Отторо тиийбэт улуустарга оту тиэйии таһыы үлэтэ салҕанар. Ол эрээри сорох улууска хаачыстыбата суох от тиэллэн нэһилиэнньэ кыһалҕаны көрүстэ. Бу балаһыанньаны Екатерина Аммосова ырытан көрдө. Республика үрдүнэн 215 тыһыынча хороҕор муостааҕы итиэннэ 170 тыһыынча сыспай сиэллээҕи кыстыкка киллэрдибит. Маныаха сүөһүнү, сылгыны кыыдааннаах кыһыны этэҥҥэ таһаарарга 465 тыһыынча тонна от бэлэмнэммитэ. Итиэннэ күөхтүү хомуллан хаһааммыт 27 тыһыынча тонна сенаж, сиилэс баар. Итиннэ өссө 15 тыһыынча тонна иҥэмтиэлээх эбии аһылык улуустарынан тиэрдиллиэҕэ. Улуустар бэйэлэрин кормовой балансаларын таһааран, ол разницатын сабыыга от хаачыстыбатыттан көрөн, от тиийимтиитинэн көрөммүт, оннук баланса таһаарыахтаахпыт. Барыта 15 тыһыынча тонна комбикорм уонна зернопураж аҕалыахтаахпыт. Төһө да ааспытын иһин сайыҥҥы былдьаһыктаах кэмҥэ Бүлүү эҥэр диэки уот кураан түһэн, сорох сиргэ төттөрүтүн уунан суккуйан оттооһун эриэ-дэхси буолбатаҕа. Онон күн-дьыл атахтаан ситэ оттооботох 12 улуус сүөһүлээх-астаах дьоно эбии атыластахтарына эрэ туора муостааҕы күөххэ үктэннэрэр кыахтаахтар. Былаан быһыытынан барыта 31 тыһыынча туоннаттан тахса от кыһалҕалаах улуустарга тиэллиэхтээх. Биллэрин курдук бу иннинээҕи сылларга тиэллибит от барыта сыаната бииринэн барар этэ. 4 тыһыынча тонна диэн рекомендация оҥорбуппут, ол быһыытынан барбыта. Онтон ити ыам ыйыгар эрдэ түрбэһэтти чыылаҕа биһиги приказ таһаарбыппыт, онно бу бастакы кылаастаах окко 5 тыһыынча диэн рекомендациялааппыт, иккис кылаастаах окко 4 тыһыынча мөһөөх, онтон үһүс кылаастаах окко уонна кылаас кылааһ 3 тыһыынча 2 мөһөөх диэн быспыппыт. Ити курдук от хайдаҕыттан көрөн сыананы быһарга этии оҥоһуллубута эрээри, дьиҥ олоххо хартыына атыннык эргийэн таҕыста. Холобура, Өймөкөөн улууһун хаһаайыстыбалаах ыалыгар 573 тонна от барбыт. Маныаха олохтоохтор бастыҥ суоттаах диэн эрдэтинэ төлөһөн баран, бурҕаҥнас буруолаах окко түбэһэн ороскуокка тэбилиннилэр. Үөскээбит уустук балаһыанньаны туһааннаах министерство үлэһиттэрэ миэстэҕэ көрөн-истэн билигин быһаарыы ылыллар. Майам тыас основном тиийбитэ, холобур, Өймөкөөн өттүгэр ити 573 тоннаны, онно бүгүҥҥү турукка конкурс саҥа биллэриллэн хаччытын төлүү иликпит. Билигин дьэ договордарын биһиэхэ бэрэбиэркэҕэ аҕаллылар хаҥа. Ол договордарга биһи нарушениены көрөбүт, государственный орган буоларбыт быһыытынан. Ол договордарга нарушение баар буоллаҕына биһи хаччытын төлүүрүн бу аахсыыны дьэ үлэлиэхтээхпит. Оттон кыһалҕалаах улуустарга Саҥа дьылга диэри от таһыллыаҕа. Онуоха оту атыылыах иннинэ хайдах суортааҕын, ол эбэтэр хаачыстыбатын ветеринардар бигэргэппит буолуохтаахтар. Маны таһынан миэстэҕэ талах быһан, былыык хостоон, көөнньөрбө оҥорон, эбии аһылыгы бэлэмнээһиҥҥэ уонна дулҕа талах саба үүммүтүн ыраастаан, ходуһа сирин таһаарыыга үлэ күүһүрүөхтээх. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.